Noara arwana agateba ng'a omweshimiwa gavana tobeke chimilioni 20 tokore echi. Echiro eria yabeire ase abanto bakoriera ase abaibi bagweteria chibesa. Echiro eria yabeire amatuko amange lakini kinde obisi echiro eria nkaga iga lazima ero tonyekore. Kabere, chipara chionsi Abanto abaye nkorosia abacheni abaye nkorosia epaara eye, etwaigwana nabarabwo ng'aki lazima batoroserie mari. Onye mbakorosia, omweshimiwa Ombati ontebiri ng'a tobeke cabros, nkorosia tobeke chicabro omaiga chionsi pi, etown eye naintwe yaito enke ebe moyo. Mogwancha boigo? Bono ekero onywete ng'a igoro mwaenge omokutano, omo MC aimoke anse gokwana ebinto bitaiyo. Inywete omo-MC oyio ayache iga iga na ebibago bibwate mpaka ebunduki, county commission, county commander obwatire ekebago ekemo kebwate ebunduki iga. Ng'aki ng'aki ogocha ne na ebibago bibwate ebunduki ase abanto batari nonya mbasikari. Ng'a abamura bande babwatirwe iga na abasikari and I want to salute the police, thank you for taking care of the lives of our people. To have arrested that criminal who had a gun here and some of them walikuwa na visu. Ntori segi, eward neyago tore, ng'o okorwania ororo? Aya, entagete ntebe iga, barai bande bonsi including aba MCA bamino, egasi yabo nokorigereria ngasi ki Simba agokora, egasi yabo no oversight. Bantebi ng'a Simba egasi ogokora nembe, ntotageti gasi eyio. Tari aba MCA baganeti babe chicontractor. Tokorika amatemu, onyakore naende oimakere. Nenyarekane? Igo bono aye namasomo tore, eyio nense. Ng'a batagete barosie ebudget, ekero barosirie ebudget, naende bae chicontractor, ekero bakore koba chicontra barabwo boka baye chicontractor, naende bakore egasi, naende bayeakane. Mogwancha abaheshimiwa baminto, and I'm so happy abaheshimiwa batabwati mechando baria motarochi bagoaka amariogi, mbari bikori ebio. Onde okonya goaka eriogi, ebi netenda namokani ng'a tori gokora tenda, tobwati capacity, ecapacity obwate neyokorosia amachiko ecounty. Bwana County Commissioner, I want to plead with you and the County Commander. Bonchari has been the securest place in Kisii. You have seen, it's good that you have witnessed today in this function that an MCA can afford to walk around with people who are armed with guns. Armed. Kwa hivyo hii bunduki ambayo ilipiga mtu hapa risasi, we must be told if he was involved. Bere, we must be told walienda hapa Gesonso kwa Profesa Mbeche wakatoa bunduki tatu, mzee wa 70 years ndio wanaibia hizo bunduki. Umeona leo hapa, hizo hizo ndio zilitumika hapo. Tafadhali, if there is a police officer involved, kindly county commander take action. Hatuwezi kuwa hapa hao watu wakikasirika, hao wakikasirika wanakuanga mbaya sana Bonchari, na hatutaki kusikia story ya watu hapa. Bonchari imekuwa the most peaceful place.